Tadi katanya tiap malam tebokin emaknya bocah. Sekarang kadang-kadang. Ngopok-ngopok doang. Oh, ngopok-ngopok doang. Boro-boro kita mau. Dicolok mah ora ya. Coloknya pakai galak nih. Hah? Pakai galak jadi. Jadi, apa gang pacul? Kalau alasannya ke rumah, Aki bilangnya apa, tes apa? Hah? Habis tes dicolok. Habis colok jangan pakai ah. Iya, takutnya ngeri, udah nyolok, nyolok apa? Lah, ilah nyolok mono yang kedua. Gitu. Aduh, dong. Tes apa Ki namanya itu? Ya. Habis dicolok nggak tahu tes apaan pokoknya gitu. Enggak tahu gua orang ngerti dicolok timbang dicolok-colok doang. Pokoknya mah Gitu. ambil Juta ini aja bayar. Colok aja, ya. Kalau kita tanyain apa Pak? Anunya, ntar nunggu ntar belakangan. Kan serba salah. Iya. Nah, udah, Iya. nunggu hasilnya. Ya sama juga bocah mancing di gorong bohongin. Iya. Nanti dokter itu ke geledek atau apa tadi? Sama bedeng. Oh, sama geledek. Kalau kita nih, Bayarnya mahal lagi nunggu kias gitu ya. Hasil di belakangan orang disebutin langsung. Baru dicolok tuh kita. Nunggunya berapa jam? Nyoloknya cuma berapa detik ya? Iya. Bayar juta lagi. Lama Bayar nungguinnya sejuta ya. lagi buset deh. Udah gitu sih pengcolok-colok udah ya. Bikin kandang ayam berapa biji, Dang? Kok jadi ke ayam Ki? Sejuta di kandang ayam ya. Buset, kita nyarinya kayak lagi bae udah. kita kerja aja berapa duit itu? Nah, Udah sebulan gaji, Dang. Nah itu iya. Iya. Sejam ya kagak. Lemburan ya. Nah, lemburan berapa jam? 100 jam. Iya. Dia mah timbang nyolok doang, malah kita yang kesakitan kita yang bayar. Ini ngomong-ngomong Aki mau main ke mall kagak? Hah? Ke mall. Orang punya duit habis bayar itu colokan. Jadi langsung pulang aja. Pulang. Udah bayar colokan itu. Ki, nah gimana kalau nanti dipotong gaji Ki? Iya, tekor lagi banyak kali tekor kita. Waduh, Iya, dipotong gaji gimana itu Ki? Dipotong gaji nih Ki 1 juta Ki. tekor kita tekor. Tekor aduh. Iya, tekor lagi baik, udah kita tekor bebangkis dulu. Bebangkis naon sih? Ingus. Bahasa mana itu? Tahu tahu lu bebangkis ya. Oh, nggak tahu. Tuh bersin tuh bebangkis. Bangkis mah, lu nggak mau tahu bersin tuh. Bersin. Itu bebangkis Jadi- namanya. Iya, bahasa orang bawah tuh. Kadang-kadang orang bawah dia sama orang bawah. Tenang, kalau nggak bisa gua penerjemahnya, men. Iya, bener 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 dong. Jangan yang elit deh dong, pakai. Elit kadang-kadang minder ntar kalau gua pakai anu elit. Bebangkis. Bebangkis. Bahasa bawahnya pakai semua Ki. Hah? Bahasa bawahnya Iya pakai pakai semua Ki. semua pakai. Pakai. Ah, iya orang apa-apa. Apa Ki dipakein Ki? Nah, emang Ki rumahnya di mana emang Ki Jia? Hah? Emang orang mana rumahnya? Rumahnya? Heeh, rumah. Rumah di Ujung kolong dia, mah. langit. Kalau rumah mah. Di mana kolong Kalau langit? Tempat tinggal, Sumber Jaya. Ya, alamat lengkapnya Aki. Warung Asem, Desa Sumber Jaya, Kecamatan Tambun, Bekasi. Pokoknya kalau nanyain engkong, Ya udah kenal semua, lu Oh. kelewat jadi anterin. Oh. Orang bayar gratis, gua mah gratis. gratis. Enggak, gratis. Itu kelewat bayar, dibayar. Itu dari bocah yang baru bisa ngomong sama apa nenek-nenek hidung pikun itu ya? Iya. Kenal semua ya? Kenal. Kelewat dianterin, gratis. Nggak bayar. Kong Jiha aja bilang. Iya. Iya. Dua kambing berapa biji kambing di rumah? Pokoknya asal lu nanyain rumah Pak Jiko di mana? Gitu. Pak Jiko. Udah. Wajiko. Iya. Ketik sampai buak ge lu dianterin lagi. Pasti tahu. Wajiko ya. Gratis gratis. Gratis. Iya, nggak ada yang bayar uang parkiran, nggak ada. Nggak kayak tadi ya? Ya kayak Iya, tadi. nggak Tadi kayak parkir tadi. 12.000. Kita masuk bayar, keluar bayar. Buset. Di kebun gua mah oh, lu puter-puter gitu bakal bayar. Parkir sama oleh atau gitu Iya, ya. gua parkir ge. Sombong banget kadang-kadang. Makanya gimana ya? Dia bang naruh mobil ya. Iya, di bang naruh mobil, gue ge punya mobil. Oh, iya. Orang sombong. Orang sombong, Ki. Iya, lu muter-muter kebun gua ge. Betul-betul kebun gua. Orang-orang mesti lewat. Ki Jia, kebunnya banyak Ki. Hah? Kebunnya banyak. Nah, kebun mah ada buat tempat tinggal mah. Oh. Tapi sampai muter-muter gitu berarti gede dong kebunnya. Ya cukup dah buat muter-muter lu belajar mah. Belajar apa? Belajar jalan. Iya. Garuk ya kebun Belajar orang nggak? gitu sekalian. Belajar ngempuk-ngempuk dong. Iya. Terus saya dia belajar sono kebunnya itu. Itu Aki jadi turunan ketujuh berarti itunya apa? Warisannya masih banyak dong. Warisan. Dia punya tanah warisan nggak? Elah, Bukan warisan tanah mah, bukan warisan, warisan leluhur. Warisan leluhur. Warisan Jadi leluhur. bawa-bawa. Kayak turun ke naik kereta ya kita turun ntar turun stasiun Tambun. Gua bingung dong. Ntar bayar lagi bae. Emang duit udah habis. Udah tekor. Ya Allah. Udah dicolok, udah markir. Colok kita bayar. Udah parkir. Kecuali kita kadang-kadang dong, kita yang nyolok, kita yang bayar pantas dong. Lah kita yang dicolok. Ki, Aki suruh nyolok dokter duduk itu dok. Gua yang kena. Yang dibayar gue sejuta. Lah kita itu ke DB aja nyolok bayar dong. Wajar. Lah ini mah yang dicolok kita bayar. Lah ini mah kita dicolok. Kalau kita nyolok di sono mah di belak tenda biru kita bayar ya. Lah bayar kita nyolok, kita Iya. yang bayar. Ini kita Iya. dicolok. Kita dicolok. Itu juga bayarnya murah. Bayar. Terbalik dong. Ada ke kita yang nyolok tuh wajar kita yang bayar karena dia rasa sakit tuh apa. Mana mahal lagi Ki ya? Iya infeksi. Tuh. Kata bagaimana? Infeksi. Infeksi.